Ngiyalamukela bathandekayo kulesi sifundo sesithathu kuleli kota. Okhuluma lani ngumfundisi uG Mlilo, inxusa engilakubana baziveze. Mahlabezulu, babukeli labalaleli kuzindawo zonke, siyalamukela ngegama likaJesu. Ngiyakholwa ukuthi izifundo lezi ziyaliphathisa lapho elikhona. Okhuluma lani nguClainos Maphosa. Salubonani lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Siyamukelana kusona lesi sifundo sakuleli viki. Mina nguMisisi Siboneni Mhlanga. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Okhulumayo nguNozinhle Ndlovu. Singakangeni kusifundo sanamhlanje sizakuba lethuba lokubana sikhuleke kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, Msindisi othandekayo, sithanda ukukubonga ngamathuba osinika wona ukubana sizwe okunye ngawe. Sikhulekela ubukhona bukaMoya Engcwele nxa siza kungena kusifundo sanamhlanje, esichasisele ngcono amaqiniso asezwini lakho bese siphila ngawo. Sicela ukulungisiswa silungele ukuza kwakho sokusondele kangaka. Ngelihle igama leNkosi yethu Jesu siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga bathandekayo ukuhlangana njalo kulesi sifundo sesithathu njengalokhu ngishilo ngaphambili. Isifundo salamhlanje siyakhangela ukukhanya kukhanya emnyameni. Esingakuthatha ngokuthi sithi thina isibane sikhanyisa ebunyameni. Ngizanxusa ukubana sifunde indinyana yokufundwa ngekhanda esifumana kuJohane ngo-12 ivesi ngelika-35. Johane ngo-12 ivesi lingelika-35. UJesu wabatshela wathi, Lisezakuba lakho ukukhanya okwesikhatshana esithile. Hambani lapho liselakho ukukhanya ubumnyama bungakaligubuzeli. Umuntu ophumputha emnyameni kakwazi lapho aya khona. Umuntu ophuphutha ngaphi? Emnyameni. Emnyameni kakwazi lapha njani? Aya khona. Yakho. Uma sibala leli ivesi kulasixwayiso bani maqondana lokukhanya njalo futhi maqondana lobunyama? Ngamafitshane lapha singathi umuntu anti sithinta ukuthi umuntu osemnyameni uyabe phumputha kakwazi lapha aya khona. Asithi ububala kukhanyisile kulamagetsi, usemarumini lapho khona, nxa amagetsi esehambile sokusiba mnyama, usuphumputa, usudinga ithotshi, usudinga isibane ukuthi ukhanyise. So nxa ungelaso isibane uzabe uphumputha ukuthi ubone ukuthi ngiye ngaphi. So udinga isibane okulilizwi likaKristu. Okay, isibane ilizwi labani likaKristu. Omunye ulakuphi? Sinanzelela ukuthi nxa singayifunda indaba sithola ukuthi ngamazwi akhulunywa nguJesu lapha ekhuluma kubafundi bakhe ukuthi ngokwesikhatshana nje wayeza kusuka phakathi kwabo esefile. So ngaleso sikhathi esesephakathi kwabo kwakumele bathathe amathuba ukuthi konke ababengakubambisisa kuye bakubambe ngasona leso sikhathi. Esikutholayo ukuthi uJesu futhi uyikukhanya, ilizwi lakhe liyikukhanya. Lathi balaleli lababukeli kuyisikhathi sokubana sithathe amathuba wonke ukubana sifunde izwi likaNkulunkulu ngoba ubunyama busibekele umhlaba. UJesu uyikukhanya, izwi lakhe linjani? Liyikukhanya. Ukufuna ukuthi Ayi sebekuthintile ukuthi nxa umlobi akulethayo lapha ukuthi ukukhanya ngicabanga mfundisi ukuthi umnyama ogubuzele umhlaba ngolethwe yisono. So ukuza kukaJesu yes kulethwe yisono, umhlaba wonke usemnyameni. So uJesu nxa esiza ufika asuse lobo bumnyama ngoba yena eyikukhanya. Lelizwi lakhe ngoba yena ungulizwi, nguye okhanyisayo. Kusitsho ukuthi kusukela lokho okutshiwo nguMandlo, kusukusela ngethuba uJesu efikile lelizwi lakhe kuze kuzofika kulona leli thuba esikilo, sifanele ukukhanyiselwa yilo leli lizwi. Uma sikhangela incwadi kaSambulo, incwadi kaSambulo iyathinta ngomubi, ibisiletha umfanekiso kaDrago lenyoka. Limfanekiso inga iveza mpawu bani ngoSathane? Kuyini esikufundayo ngoDrago, igama kaDrago? Kuyini esikufundayo ngokuba yinyoka kwakhe? Nxa sikhangela udrago lapha sinikwa umuntu obhidlizayo. Umuntu obhidlizayo. Bhidlizayo. Lesibonelelo sika John 10 laphana ukuthi nxa isela kumbe umuntu nxa ebuya ubuya ezotshontsha abulale. So udrago ngumbhidlizi. Okay. Okunye esikutholayo laphana nxa evezwe njengesephenti kumbe inyoka isebenzisa ubuciko obukhulu kakhulu ukuthi idukise abantwana bakaNkulunkulu. Lizananzela abalaleli ukuthi isifundo salamhlanje siyangena phakathi kwaso njengoba selizwile bekhuluma ukuthi omubi ufaniswa lodrago abuyafaniswa lanjani Lenyoka. Lenyoka. Sizananzela isifundo salamhlanje indlela udrago asebenze ngayo ukubhidliza, indlela inyoka esebenze ngayo ukubana ilethe ubuqili elizweni kabani? LikaNkulunkulu. Kwenzakalani empilweni zamaKristu? Kwenzakalani empilweni zamaKristu emva kokufa kwaKristu okuhambelana lomfanekiso kadrago lokuhambelana lomfanekiso kanjani wenyoka? Wenyoka. Ungafunda kuhle imbali yebandla mfundisi uJesu esanda ukusuka laphana. Kuthiwa ibandla langena phakathi kokuhlukuluzwa okukhulu kakhulu. So ukusebenza kukaSathane njengodrago ehlukuluza, ebulala, ebhidliza abantwana bakaNkulunkulu. Sihle sikubona uJesu ehambileyo. Kuhle kubulawe oStefani, kubulawe oJohane, ama-disciples kaJesu, oJohane befakwa ezihlengeni. Right. So uSathane uvelile njengombulali lomdilizi webandla likaNkulunkulu esebenzisa uchuku. Yes, imbali yasitshela ukuthi even kulesikhathi okuthiwa i-dark ages, umhlaba ongazange udlule kiso, esesabeka kakhulu, lapho ilizwi likaNkulunkulu lalisusiwe, abantu bebulawa abaningi kakhulu, ama-millions lama-millions. So kuyindlela uSathane ayisebenzisileyo kulimpikiswano enkulu ukulwisana lokudiliza ibandla likaNkulunkulu. Right. Ungayifunda kuhle i-Great Controversy, uchapter 3 ukhuluma ngethuba kwezomnyama kwezokukholwa. Right. Ukhuluma ngokuthi uSathane uthe sebona ukuthi indlela leyi yokubulala yokwenza ayincedi, ngoba amaKristu wayesithi nxa ebulala abantu besemlilweni, abanye besentolongweni, abanye besenzwani, kuthiwa babe siba baningi amandla. Omunye waze wakhomenta ukuthi isiKristu ngani yintanga, anti igazi lamaKristu liyintanga. Yeah, nxa igazi lithontela phansi isiKristu siyasprouta sibe siningi. So wasesenza elinye icebo manje esibona khona sengena njengeserpent, njengenyoka, esesebenzisa ubuciko. Ende imbali ithi ubuciko abusebenzisayo yikuthi ame ukubulala amaKristu, abe sesiba lendlela yokuthi ahlanganise iqiniso alifaka amanga, itshefu yamanga. So okubizwa kuthiwe yi-compromise, ukuhlanganisa ukukhanya lomnyama. And ibandla, ngithe ngifunda lapha kuthiwe ibandla ngalesi sigaba mfundisi esobuqili lalisengozini emangalisayo, ngoba itshefu yayingakhanyi ukuthi itshefu iyabulala. Ababeyikhangela inkohliso bebucwadlana babebona kanti iqiniso. Kwamukelwa imfundiso ezingekho embhalweni, kwamukelwa lokhu lalokhuyana. So uthi lapho umlobi uthi ukufakwa ejele, umlilo, ukubotshwa kwakungcono, kwakuyisibusiso kule compromise. So kutsho ukuthi yisiqongo mfundisi kodwa lingahambi lonke. Uyayibona ifaniswe le ndlela uEva aqilwa ngayo, ukuthi wenziwa wabona engani isihlahla silungele ukumenza abe njengoNkulunkulu. So ubuqili buyingozi kakhulu mfundisi kule nkemba. Siyabonga. Utsho ukukhuluma amagama amahle amaningi aqinisayo futhi njalo futhi alimukisayo. Uveze ukuthi yena uSathane wabhidliza abantu, wababulala abantu abaningi. Nxa kwakusenzakala lokho, sikhunjuzwa kunokusikhumbuzayo nxa sikhumbula amazwi akaJesu Kristu awathembisa abafundi bakhe. Lapho athi khona, bheka ngizakuba lani kuze kube sekupheleni. Siwabona egcwaliseka njani ngezikhathi impilo yabafundi? Ingena ebunzimeni, ekubulaweni lakho konke akubalisileyo. Ah mfundisi uNkulunkulu ilizwi lakhe kaliweli phansi. Yeah. Angakhuluma ulutho uyalwenza. Mina ngilombuzo lapho uthi ukhangele ukuthi kwenzakala njani. Ke sikhangele indaba kaJohn Huss ngesikhathi sokuvuselelwa kokukholwa. Ukuthi ukhona yini umuntu ongama phakathi komlilo? Umlilo oqinisileyo. Ayikhona i-make believe, right? Ahlabele ingoma, athokoze. Ame umzimba usitsha mfundisi, kahlabi umkhosi, kakhali, kodwa uyahlabelela edumisa uNkulunkulu. Khona lokho kuyibufakazi bamazwi athi ngilani kuze kube sekupheleni. Kutsho ukuthi uNkulunkulu phakathi komlilo wayelabani, wangena lawo njengethuba labo la three Hebrew boys, yeah, i-fourth man eyabonakalayo. So uNkulunkulu kusivezela ukuthi uyaligcina ilizwi lakhe. Limba liyasivezela ukuthi loba babesemgodini yezilwane, bekuma-stadium, bedatshudatshulwa zingwenyama, uNkulunkulu wayelabo, yikho bama kwaze kwaba sekupheleni. So singaqinisa njani abantwana bakaNkulunkulu empilweni namhlanje abangena phakathi kwezilingo ezehlukeneyo? Usesitshilo ukuthi abanye bangena phakathi komlilo owusidla inyama yabo bahlabelele, kodwa uJehova waba nabo. Singaqinisa njani izihlobo zethu ezihlola njalo nje ukubana zikwazi ukubana phakathi kwenhlupho uNkulunkulu kabatshiyi bodwa? Siyakhangela even umumo esiphakathi kwawo esibhekane lawo khathesi. Izulu kalikho. Ithemba esilinikiweyo kunjalo, and kunjalo mfundisi. Abantu ithemba khathesi sonke sesingathi kalikho. Kodwa sithenjisiwe even ngaze sifunde uMateyu 24 ukuthi kuzakuba lendlala ngensuku zokucina. So lapho esikuthenjiswa kakhulu ukuthi nxa konke lokhu kusenzakala, sokusivezela ukuthi incwadi eliBhayibhili iliqiniso. Lokho ekukhulumileyo kumele kunjani? Kugcwaliseke. So laphana sike sathinta ngomubi, uMrs Mhlanga uthintile okunye laphana ukuthi amanga ayagijima masinyane. But khathesi even iBhayibhili silokhu sithinta ukuthi labhalwa ngabantu, kodwa sokusivezela soba nxa sibona even imvelo khathesi nxa kunje kuyagcwaliseka ukuthi lokho okubhalwe la kuqinisekile. Indlala sike umkhuhlane engayelaphekiyo sike sayibona i-COVID-19. So ithemba engilinika ababukeli labalaleli ukuthi uJesu lokhu akukhulumileyo kuliqiniso. Uma lathi lasebunzimeni. Akumbalele uJohane ngu-14 verse ka-6 loJohane ngu-8 verse ka-44. Usingakafundi khonapho sizananzelela ukuthi uNkulunkulu, balaleli lababukeli, ukhona phakathi kwethu ngesiqu sikaMoya Engcwele. Yikho ubona babesiba lesibindi engozini, lathi isibindi singasithola siqiniswa nguMoya Oyingcwele. Ukhona bukaMoya Oyingcwele. Siyabonga lokho kakhulu. Akusibalele uJohn 14 verse 6 noJohn 8 verse 44. 14 verse 6. UJesu waphendula wathi, Mina ngiyindlela njalo ngiliqiniso lokuphila, kakho oza kuBaba ngaphandle kwami. U-8 verse 44. Johane 8 verse 44. Lingabakayihlo uSathane, ngakho lifuna ukusenza isifiso sikayihlo. Wavele waba ngumbulali mdabuko wakhe, kazema eqinisweni ngokuba uvele engelalo iqiniso. Uthi nxa ewaqamba amanga akhulume ulimi lomdabuko wakhe, ngokuba ungusomangasi loyise wamanga. Loyise wamanga. Ivesi yakuqala uthi yena uyindlela kanjani? Liqiniso. Akekho ngakubaba ngaphandle kwabani? Kwakhe. Yiwuphi umahluko phakathi kwesimilo sikaJesu lesimilo sikaSathane esiwuthola kuwona la amavesi esangibona siwabale khathesi? Okunye singakuthola laphana yikuthi uJesu yena nguye umsunguli weqiniso. Umsunguli weqiniso. Ye, isitha yekelani sithi yisidalwa. Ngaye yisidalwa uletha inkohliso. So njengabantu sometimes siyathanda ukulalela umuntu kulokuthi nxa sesiphakathi kwezinhlupheko siye kumlimi. Ukhona lo. Right. Okunye okuveziweyo kuJohn ngu-8 laphana uveza ukuthi nguye umbulali. USathane ngumbulali. Kodwa uJesu uyimpilo. Mina mfundisi, ekuqathaniseni lokhu elikubuzileyo, ngifunde inye into ukuthi izinto lezi vele uJesu loSathane kuparallel, like kuhamba eceleni leceleni, kakuhlangani. So kutsho ukuthi ukukhanya lomnyama kakuhlangani. So into eyenziwa nguSathane ebandleni likaNkulunkulu esefuna ukuhlanganisa izinto le, yikho yaba yingozi kakhulu ebandleni likaNkulunkulu. So yikho ezama ukuthi uSathane akwenzayo, mfundisi, engumqambi wamanga, uyazama ukuthi lokho kuliqiniso akuphendulele, ye, uyakuphendulela. So usebenza ngendlela eziningi kakhulu ezokuthi iqiniso lingami licace liliqiniso, and abaningi emhlabeni sebeduhile ngendlela yona leyo. Ngifuna ukubuya ku Mrs Mhlanga lapha. Even singakhangela ekuqaleni uAdam lo-Eva, siyananzelela ukuthi isitha sabuya saliphendulela iqiniso ukuthi alikufa lani. Lokufa. Lanamhlanje ke mbona isibonelelo ebantwaneni mina abami abantwana, ukuthi bayathi bedlala lapha uzwe ukuthi kathi ngubani oyenze lokho, lwana hla point ukuthi ngubani yena enguye. So lakathesi indaba yokukhomba even lemhlabeni khona lapho ukuthi uhlupho nje bana luningi, so ukuthi lubangelwa ngubani, siyakhombana, but kusukela khona lapho ukuthi umsunguli isitha siyaqila, but iqiniso nxa singaphila ngoJesu oyimpilo, ngeke siqalise ukukhangela komunye umuntu, sikhangela kuJesu kuphela. Siyabonga, yebo. Sinanzelela ukuthi nxa sikhangela ubuqili bukaSathane, ngumuntu olaziyo iqiniso. Olaziyo iqiniso. Nxa elazi abeselitshintsha kancane okokuthi nxa ungananzelelanga sungabona ngathi liqiniso. Yikho kwezinye izikhathi umuntu nxa eqamba amanga, mfundisi, sijayele ukuthi singamlaleli. Ungavela uhluza ukuthi ubani ulamanga, lanxa ekhuluma sokumele ulalelisise ukuthi kawuqilwa. Kulusizi ukuthi njengabantu kwezinye izikhathi sizibona lo mqambi wamanga sesikubona sengazathi kuliqiniso izinto azikhulumayo. Lokho kuveza ubuqili bakhe. Akumbalele uZaga ngu-23, esincane ngu-23, uphinde ubone uJohane ngu-17 verse la-17, nxa ithiwa livuma ngabala lo-John 8 verse 32. Kodwa ngikufuna kakhulu ukubana sizwisise ukuthi wona la mavesi azawabala ahambelana ngaphi kulawa mazwi, ikakhulu ngendaba yeqiniso likaNkulunkulu. La mavesi wonke alankulumo bani ethanda ukubana ihlangane ndawo thize? UZaga 23 verse 23 loJohane 17 verse 17. Verse 23. Yeah. Thenga iqiniso, ungalithengisi. Zuza ukuhlakanipha lokuzikhuza lokuzwisisa. UJohane 17 17. Johane 17, ivesi lingelika 17. Bangcwelise ngalo iqiniso, ilizwi lakho liliqiniso. Right. Uthalo John 8 verse 32, sizwe ukuthi lamavesi la alenkulumo bani ethanda ungani yabambana esesixoxa ngayo. Verse 32. Ngakho lizalazi iqiniso, njalo iqiniso lizakulikhulula. Asixoxeni, kuyini esikufumana kuwo lamavesi okuthanda ukuhambelana? Aletha mcabango bani lamavesi? Yeah. Amavesi lawa, mfundisi, akhuluma ngeqiniso, akhuluma Wonke athinta Yes, wonke athinta iqiniso. Ya, mina engxenye singakubuza ukuthi iqiniso liyini. Iqiniso liyini? Yes, lesi indaba. Sike sathinta ekuqaliseni lapho ukuthi uJesu uthe, "Yimi indlela leqiniso." Ya, so amavesi lawa aveza ukuthi bekufanele ukuthi nxa simamukela uJesu siyazi indlela yelizwi lakhe, yikho kodwa okuyisiphephelo sethu, yikho kodwa futhi okuza njani okuzasithungamelela empilweni. Umlobo uthinte enye into lapha, mfundisi, ukuthi uSathane usebenzisa indlela eziningi kakhulu ukuthi leli qiniso alivubavube. Ngithande enye into, kuthiwa uyacreata, even uyadala ukuthi abantu balithandabuze ilizwi likaNkulunkulu, ya, ukuthi uNkulunkulu utsho njalo, angafika abuze ku-Eva. UNkulunkulu utsho njalo. So abantu baze size sesehluleka ukuma sithi ye uNkulunkulu utshilo. So sile challenge lapha ukuthi uNkulunkulu amaKristu Ungenza ngifikele ngumbuzo usaphendula lapho ukuthi yena pho singamnqoba njani uSathane nxa elenkulumo enjengazonke, kanti uKristu wanqoba njani? Qedisa sesiphendulana. Okay, ngiyengxenye inhle ngokuthi so sile challenge lapha mfundisi eyokuthi kufanele ilizwi likaNkulunkulu silazi, silikholwe, ngoba singekela ukulifunda silikholwe vele uSathane uzasidukisa. Ngeyindlela othi wena ngike ngalazi iqiniso kaNkulunkulu ngaphandle ngilifunde. Ngaphandle kokuthi ngilifunde. Yes. Yikho phela nxa ngilifundile mfundisi, uSathana angaletha inkohliso ethile, ngizaqondana laye ngokuthi ilizwi lithe. Yindlela uJesu anqoba ngayo. So kutsho ukuthi nxa uJesu esithi lo onqobayo uzaphiwa lumvuzo njengoba mina nganqoba. So uJesu indlela anqoba ngayo yikuthi ame ngokuthi ilizwi likaNkulunkulu litheni, athi kulotshiwe. Lo Sathane kodwa mfundisi akumelanga sikubalekele ukuthi uyalazi iBhayibhili, student seBhayibhili elazi kuhle. So yena umsebenzi wakhe yikuli-misinterpreta kumbe afake ingxenye yalo angaliqedisi. Ngiyake ngithande leyi mana nika isibonelo sokufaka ingxenye liyana ethi ngabona ku-Ecclesiastes ethi jabula nsizwa ebutsheni bakho. Right, uyayigcina khwapha, kodwa yona iqhubeka isithi ubekwazi ukuthi zonke izinto zizalethwe ekwahlulelweni. Uyayibona indaba? So uSathane umsebenzi wakhe mfundisi usesiqongweni kangaka ukuthi bekudinga ukuthi sizuze umoya oyingcwele nxa silifunda asichasisele. Nxa esiza ngemtshoko yenhlupho lezilingo thina sime ngokuthi kulotshiwe. Ngithanda ukuthatha lokhu balaleli, nxa silalele kudinga bona ilizwi kaNkulunkulu silibale silikholwe. Amazwi akho okugcina lapha athona uyafuna ukukhona kanjani? Bukamoya oyingcwele. Yes. Inkosi kayisisize bona silizwisise leli lizwi kaNkulunkulu. Asike sixoxe ngendlela uSathane azame ngazo ukutshintsha noma ukuchaza kabi izwi likaNkulunkulu. Lokhu sekuphendulile lokho, kodwa asikukhangeleni empilweni yethu khathesi. Sinanzelela ukuthi mfundisi kunengi sibili okumele sikunanzelele. Ungakhangela kuGenesis 1 laphana ivesi ingeka 27 ithi ngakho uNkulunkulu wamdala umuntu ngesimo sakhe, wamdala ngesimo sikaNkulunkulu, wadala owesilisa lowesifazane. Nxa sesiqhubeka sesiphila sesisizwa ukuthi hayi kulomcabango obuyayo ukuthi sungazikhethela ukuthi mina ngikhetha ukuba ngowesilisa kumbe owesifazana, kube yi-choice yami engizikhethela khona. Abanye baze bathi even noma lakhathesi kula maphathi lana abanye abajayele ukwayenza okokuthi siyabe siveza ukuthi umntwana ozazalwa uzaba ngumfana kumbe ebe yinkazana. Abanye sebekuvala ukuthi hayi lapho suphambanisile, ule right yokuthi lo ozazalwa uzabuya khethe. Njalo kulama Kulemfundiso ezinjalo nje, ukuthi amaphathi afakwayo ukuthi khathesi sizakwambula ubulili bomntwana. Akusavumakali khona lokho ngesizathu sokuthi sesakuthatha sathi thina ubulili uyazikhethela. Yikho la nxa sesibhala lamafomu akusabi lokuthi male, female, wesilisa, wesifazana. Sokusiba kunengi sokuthi sokumele uvule amehlo sungakhetha okungayisikho. So mfundisi, ukusekela nje abanye ukuthi bathinte isigaba lesi, okufikayo lapha even nguDeuteronomy uthi lapho sivuka lalapho silala kumele sifunde ilizwi. So lapho okubuyayo kimi phakathi kwale impikiswano esikiyo babukeli labalaleli yikuthi asifundisanenini iBhayibhili kube yilo esilibalayo ekuseni sivuka njengezikhali zokuthi nxa usiya emasimini uthatha ihloka lekhuba, iBhayibhili lalo kalibe njalo singakayithwali imisebenzi yethu, sithwale ini iBhayibhili sivuke silibala silala silale impilo zethu. Yazi uMaphosa ungikhumbuzani mfundisi nxa ethinta lokhu. Ukuthi uSathane uleyinye indonselo eyesabekayo. Khangela ukuthi umlobi usivezele lapho ukuthi ngesikhathi sokuhlukuluzwa kwamaKristu lalesiyana isithenge sokuxubanisa. Kulethuba le-Dark Ages elasukusela ku-538 lisiya ku-1798, ithuba lomnyama. Kwakuthiwa lithuba lomnyama ngesinye isizatho yikuthi ilizwi likaNkulunkulu kuthiwa lalingavunyelwa. IBhayibhili leli lalingavunyelwa ukuthi abantu babe lalo, bangavunyelwa ukulifunda. Kodwa khathesi khangela, usebonile ukuthi abantu sebe iBhayibhili selifikile ebantwini and selilinengi efonini, wonke umuntu lalo. Abesethatha umuntu amgcwalise ngokumele akwenze, kalathuba lokulifunda. Fundisa ama-version lina lilamangaki, kodwa ukuthi ngiwathathe ngilifunde. So sisempini eqhubekayo, uSathane lokhu eletha izindlela ezintsha nsuku zonke ezokuthi asisuse embhalweni kaNkulunkulu. Asike sikhalele ezinye izixwayiso zikaPaul lapha, Imisebenzi ngu-20 ivesi ka-27 kusiya ku-32. Imisebenzi ngu-20 ivesi ka-27 kusiya ku-22. Sibona sikhangele izixwayiso zikaPaul maqondana lale impi enkulukazi. Nxa usuyithola kusibalele. Verse 27. Phela kangithikazanga ukutshumayela kini yonke intando kaNkulunkulu. Zilindeni lina kanye lawo wonke umhlambi uMoya oNgcwele olenze laba ngabaqapheli bakhe. Wobani ngabelusi bebandla likaNkulunkulu alithenga ngegazi lakhe. Ngiyazi ukuthi nxa sengisukile lapha, izimpisi eziphangayo zizakuza phakathi kwenu ziwungenele umhlambi. Laphakathi kwenu kuzakuvela abantu abazalihlanekela iqiniso ukuze babuyele kubo abanye babuye ukuze babuyele kubo abanye abafundi. Ngakho lihlale liqaphele, khumbulani ukuthi okweminyaka emithathu kangizange ngiphumule ukuxwayisa omunye lomunye wenu ubusuku lemini ngenyembezi. Khathesi ngilinikela kuNkulunkulu laselizwini lomusa wakhe elilamandla okulakha lokulipha ilifa phakathi kwalabo bonke abangcwelisiweyo. Siyabonga. Nxa silalele amavesi ade ebhalwa khathesi, yiziphi izixwayiso umpostoli uPhawuli azinikeza abaholi bebandla lase-Efesu mayelana nokuhlubuka okuzayo? Ubaxwayisa ngaziphi izinto ezimbili ezithandana zikhathaze ezibakhathazayo azibona zinyenyela ibandla likaNkulunkulu na? Esikuthola lapha yikuthi impisi eziphangayo zizakuza. So nxa sikhuluma ngempisi yikuthi kuyabuya ukuhlukuluzwa kwamaKristu. Impisi vele ngikuhlukuluzwa. Iyabe izohlukuluza. So lapha sinika ukuthi silimuke njengamaKristu. Uthi yena kangiyekithisanga lutho. Kangizange ngayekela ukulixwayisa. So iBhayibhili liyasixwayisa ukuthi singayekela ukulifunda, babukeli labalaleli, sisengozini yokuthi sizaphonga ukuthi kungabuya leli vangeli sidudulwe yilo. Ekugcineni lanxa sokubuya ukuthi sihlaselwe singakwanisi ukuma. So iBhayibhili liyisivikelo, liyenelisa ukuthi loba impisi eziphangayo sezibuya singagijimi, sikwazi ukuthi silesivikelo. Ukungezelela kumakuphosa, okunye okwesibili okuthintwayo yimfundiso yamanga ezakungena phakathi kwebandla likaNkulunkulu. So siyabonga abakuthintayo kulokhe kusibuyisela kusingeniso sethu ukuthi uSathane uvezwe njengodrago uyabulala, njalo uvezwe njengenyoka uyakhohlisa. Right, umlobi mfundisi uveze ukuthi ngesikhathi lesi kulapho kuthiwa isiKristu sangena kumaphalasi. Bantu anti uJesu wayechiye ethe ngakho hambani lichumayela ivangeli. So bathe behamba bechumayela ivangeli basebehlangana lembuso weRoma, angithi kulokukhonzwa kwezithombe. So kuthiwa uSathana akusebenzisayo khathesi yikuthi ivangeli lingene lamukelwe ngamakhosi omhlaba, kodwa bale ukulahla okwezithombe inkolo. Yes, so khona lokho kwangenana isiKristu lekukhonzwa kwezithombe. Yikho lapho esibona khona sokungena imfundiso ezifana lokukhonzwa kwezithombe kungena esiKrestwini, ukubhabhathizwa kwabantwana kungena esiKrestwini, Ukuthi umuntu kafifi, umuntu uyaqhubeka ephila, nxa engaze efe uyaphila kwenye indawo, ukuthi umuntu i-eternal torment. So kwahle kwangena, mfundisi, isiKrestu sabambana lali imfundiso yayivele ikhona, even ukuthi isonto lilusuku olungcwele lokukhonza. So yizimfundiso esibona uSathane ezisebenzisile esingazitholi zisekelwa ngumbhalo. So yikho akutshoyo lapho umpostoli Paul ukuthi impisi eziphangayo, abesethinta lokuthi bazaletha lokho okuzakhohlisa ibandla. Hayi, asiyeni phambili, bathandekayo. Zinengi indaba ezingasiphathisa ekukholweni le sizilimukiswayo. Akungifundele uJohane ngu-17 verse ka-15 kusiya ku-17. John 17 verse 15 kusiya ku-17. John, Johanne. 17 verse 15 kusiya ku-17. Verse 15. Yeah. Umthandazo wami kawusikho ukuthi ubasuse emhlabeni, kodwa ukuthi ubavikele komubi. Kabasibo bomhlaba njengoba lami ngingayisiwawo. Bangcwelise njalo, bangcwelise ngalo iqiniso. Ilizwi lakho liliqiniso. Njengalokhu wangithuma emhlabeni, lami ngibathumile emhlabeni. Ilizwi lakho linjani? Liliqiniso. Nxa sibala la mavesi, kuningi esingakuthola kuwo, kodwa lizwi bani esiliphiwa nguJesu mayelana lokuvikelwa ekukhohlisweni kukaSathane, lokukhohliseni kukaSathane? Nxa besibale silalele amavesi, kuyini esikutholayo? Sithola ukuthi okuzasivikela kuphela lilizwi likaNkulunkulu. Kakule esinye isivikelo esingaba laso, balaleli lababukeli, ngaphandle kokubana sifunde lona leli lizwi lathi njengoJesu sithi kulotshiwe ukuthi, kulotshiwe ukuthi. Cha, esikutholayo, ngingezelela lapha ukuthi iBhayibhili yilo kuphela elisivezela impilo yethu lokuthi savela ngaphi. So isivikelo esikhulu kubabukeli labalaleli yikuthi siyale sigxilile ukuthi kulotshiwe ukuthi lokho kuvele kuthini, sikuphile, sifuna ukuphila ngeBhayibhili ngokwentando yeBhayibhili. Nxa ukhuluma ngokubana siphile ngeBhayibhili, kungenxa yani iBhayibhili lizondakala na, njalo liqakatheke kangakanani empilweni yomKristu na? Sike sakuxoxa ngokuvikeleka lokunye okuningi, kodwa asinabeni ikakhulu kwale ndawo ukuthi kungenxa yani iBhayibhili lizondakala kangaka. Sike sathinta, mfundisi, ukuthi kulethuba uSathane ake hamisa ukuthi iBhayibhili libe khona ezandleni zabantu balifunda. Injongo kaSathane yikuthi Sithe sikhula kwamanye amabandla iBhayibheli lingathintwa umuntu kazana. Yes, so uSathane injongo yakhe, mfundisi, ngoba iBhayibhili liveza ukuthi uNkulunkulu ngubani, ngoba lisivezela ukudalwa kwethu lokusindiswa kwethu, njalo limkhupha imask, liyamchaya egcekeni uSathane ukuthi ungubani. Ngoba sikhumbuleni, siqalisa isifundo se-Great Controversy, sathinta ukuthi impikiswano leyi uSathane uthi uNkulunkulu mubi. So ilizwi likaNkulunkulu lizoveza kakuhle ukuthi onguye omubi ngubani. So uSathane uvimba leyo nto ukuthi abantu babe mazi ukuthi uyisimo bani, le ndlela asebenza ngayo ukudiliza impilo zabantwana bakaNkulunkulu. So yikho ezama ngendlela zonke ukuthi iBhayibhili singalifundi, lothando lukaNkulunkulu singafinyeleli kuliqedisiseni. Ukugcwalisa kuMrs Mhlanga lapha, asithathenini i-fake money, imali engaso mali original. IBhayibhili anti nxa ufuna ukuthi ubone, nxa usebenzisa i-detector, anti iyaveza ukuthi le original, le fake. So isitha sibalekela ukuthi iBhayibhili liyembula ubuqili besitha. So thina singayekela ukubala ilizwi likaMlimu, isitha ngeke sembulwe, ngoba iBhayibhili lisivezela uthando lukaNkulunkulu lokusihlenga lokusisindisa, then libe seliveza inkohliso yesitha. So iBhayibhili liyasincedisa, singaphila ngalo, liyaveza ukuthi lona liyimpilo. Siyabonga, ngithanda into ye-detector liyakhuluma ngayo ya uSister White lapha abhala khona nge-safeguard, ukuthi umbhalo yiwodwa. Yes, ozasivikela. Uthi ilizwi likaNkulunkulu yileli dictate error. Asingeke siyazi mfundisi inkohliso ngaphandle kokuthi sifunde iBhayibhili. Yikho kuthintwa ngumaphosa ukuthi yona imali vele eyifake awungeke ube yazi ngaphandle kokuthi eyi-original, impawu zayo uyazi. So ungatsho ukuthi hayi lokhu Indlela kumelanga uzihluphe ngefake, zihluphe Nge-original. Right. Kakhulu lokhu kudinga ukuthi si-challenge abalaleli, mfundisi, ukuthi usathane asekusebenzisa lezi nsuku. Sikhulumile ukuthi iBhayibhili silithwele ngezandla, silithwele emafonini, silithwele kuma-laptop, kodwa siyazinika ithuba yini elokulifunda, lokuthi ke sizinike ukucabangisisa ngezinto ezimangalisayo ezivezwe elizweni likaNkulunkulu ezitsho ukusindiswa kwethu? Usathane asekulethile lezi nsuku yiku-occupy izikhathi zethu. Sibhizi, mfundisi, siyale lale, alethe lokhu, alethe lokhu. Sigcina siphathekile. Siphatheke kakhulu ngezinto ezidlulayo ezingeke zisisindise. So isixwayiso engisilethayo kithi babukeli labalaleli ukuthi ake sithini khwimilili empilweni zethu eziphatheke kangaka, kasike sizinike ithuba lokuhlala phansi siyidinge intando kaNkulunkulu bese siphepha elakeni esiphakathi kwalo. Ukungezelela khonapho lapho Mrs Mhlanga athinta khona, silazelela ukuthi impi le inkulu kulalokho esingakucabanga. Kwezinye izikhathi sengakuyekela uthathe iBhayibhili uqine ngokuthi mina nginguweTestamente elidala, kodwa uchiye elitsha, kumbe ubambelele kwelitsha uchiye kwelidala. Sinanzelela ukuthi, balaleli lababukeli, iBhayibhili silithatha ngokugcwala kwalo, lililizwi likaNkulunkulu liphelele linjalo. Sikhona phana, mfundisi. Ngifisa ukugcizelela lokhu ukuthi isibhamu sangempela liBhayibhili. Okudingakalayo yikuthi lona yilo futhi elisifundisa ukubana silunge lokubana kule ndawo lapho elisola khona. Thina njengabantu isikhathi esiningi kasifuni ukuthi kuthiwe laphana uphambanisile, but eqinisweni iqiniso lonke phezu kwakho konke. Kasiceleni njengoba lo nyaka sikhuluma ngePentecost 24, siwucele umoya wona lwana ukuthi uthelwe, sikhule ngazo zonke izikhathi, sizaba lesivikelo esikhulu. Siyabonga. Nxa sikhangela umhlabeleli, kanti umhlabeleli letha mcabango bani ngokubaluleka kwelizwi likaNkulunkulu ecebeni losindiso? Asike khangela amavesi ambalwa. AmaHubo 119, ivesi ka-105 levesi ka-116 lika-130 lika-133. U-105 ka ukhuluma ngani, bathandekayo? Ilizwi lakho Ilizwi liyisibane enyaweni Ilizwi lakho zami. liyisibane. Lokukhanya. U-116 ke? 116. Ukhuluma ngokuthi ilizwi liyimpilo. Liyimpilo. U-130 ke? Sisa ya uqedisisa. U-130 usinika ukuqedisisa. U-133. Izinyathelo. Ya, asike sikuhlanganisele amakhozo ndawo enxa ngasibalela ngamafitshane. Siqale 134. Ya, 133. 133, 133: Qondisa izinyathelo zami ngokwelizwi lakho, kakungabi lesono esingibusayo. Uletha mcabango bani ngelizwi kaNkulunkulu susela ku-105, ku-116, lo-130 kunesekuzwileyo? Sike sakhuluma ngokuthi umhlaba usemnyameni ngenxa Umhlaba yesono. usemnyameni, right. Ngenxa yesono. So ilizwi likaNkulunkulu yilo elisisusa emnyameni lisilethe kukhanyeni. Ukuze singaphumputhi. Ukuze singampumputheki. Ah, awumbalele uZakha ngo-16 verse 25 lo Judges 21 verse 25. Izaga ngo-16, verse ivesi 25. ngelika-25. Yeah. Kukhona indlela ebonakala iqondile emuntwini, kodwa ekucineni ikhokhelela ekufeni. Right, uJudges, abehlula yithi 21 verse 25. Lapha ngizamana sikhangele ubana iqiniso likaNkulunkulu aleyamanga kuphela emcabangweni yomuntu. Kakhulu. Sithini ngengqondo zomuntu? Uzathi ngo-16 verse 25 uthini esesimbalile? Kule ndlela ebonakala ngathi iyekuphileni, kodwa yona isiyithungamela ekufeni. Sithe Judges 21, ivesi linge lika-25 laphana. Ngalezo nsuku abako-Israyeli babengelankosi, umuntu wonke ezenzela ayekubona kulungile kuye. La mavesi asikhanyiselani ngamaqhinga kaSathane empilweni zabantu, engqondweni zabantu. Kulendlela ekhanya inhle emehlweni abantu, kodwa isiphetho sasinjani? Siyekufeni. Kanti leli esibili lithana kwakungela nkosi ngalezo zinsuku, abantu babephila njengalokhu bebona ngaphi? Emehlweni. Zabo. Kuyini esikufundayo ngala mavesi? Asikhanyiselani, sidobhani kula mavesi? Ukubonisana kwabantu ngaphandle kwemibhalo kuyafika kuba le kufike ekucineni umuntu uyaphelelwa ngoba ngumuntu. Kodwa nxa sesibuya kuNkulunkulu, ukuthi indlela kaNkulunkulu ihlezi isobala, i-end yakhe ingunaphakade, but yomuntu, umuntu lesiphetho. Lokuthi kuyingozi ukuthi singabantu sifiphele, sibulewe yisono, umcabango yethu lokukhangela kwethu kufiphele, kulinyazwe yisono. So kulapho sicabanga kumbe nxa sisenza izinto, kumele siyeqondanisa lelizwi likaNkulunkulu. Singacabanga kuye elizwini likaNkulunkulu, sibone ukuthi kuyahambelana, ngoba ekucabangeni kwethu sesingalahleka njengabantu abawileyo. Ekucabangeni kwethu. Kanti vele impi le ilwelwa ngaphi phakathi kaSathane loKristu? Ilwelwa ngaphi? Engqondweni. Engqondweni zabantu, mfundisi, ezinhliziyweni zethu. Ngifuna ukuthi ngilandelele umcabango abawulethayo. Ngithe ngifunda i-Great Controversy, ithi iBhayibhili okunye likwenzayo, mfundisi, yikuphakamisa uNkulunkulu, limfake endaweni yakhe njengoNkulunkulu, lo muntu limbeke endaweni yakhe. Yikho kwenziwa lilizwi. So lapho umloba asilethela khona yingqondo kaNkulunkulu, siyikhangele le ngqondo yomuntu, right? So ingqondo yomuntu, mfundisi, unoze usethintile ukuthi vele umuntu uwile vele khonokho. Sicabanga ukuthi ha, lwana uhlakaniphile, uwile and uyisithutha. Mina ke ngacabanga ngento ye-French Revolution, mfundisi, ukuthi asisuseni ilizwi likaNkulunkulu. Nxa sicabanga ukuthi sihlakaniphile kumbe umuntu uhlakaniphile, angacabanga ngcono kulo Nkulunkulu, singalisusa ilizwi, kwenzakalani? IFrance yake yadeclare ukuthi uNkulunkulu kakho futhi lelizwi lakhe abalidingi. IBhayibhili labotshelwa emabhizeni, izitridi zonke adatshulwa, bedeclare, amanye atshiswa. Kodwa okulandelayo yikuthi ububi banda, bantu babulalana, isono sanda, umakhelwane ethatha umkamakhelwane, kwaba le chaos, kwaba lengxabangxoza. So siyamdinga kangaka uNkulunkulu lelizwi lakhe ezimpilweni zethu. Alright, mana mbuye eduzane la ngikhaya. Ezikolo ya asikhangele nini ukuthi kusafunda ilizwi, abantwana befundiswa ukuthi ekuseni bagcinwe nguNkulunkulu, sebehamba baphelezelwa nguNkulunkulu, befundiswa izimiso zikaNkulunkulu zokulawula impilo, bekusahlalisekile. Kodwa khangela ukuthi umhlaba unjani, mfundisi, ngokususwa kwelizwi ezikolo, sokungena inkolo ezingamvumiyo uNkulunkulu lentando yakhe. So khona lokho, kodwa izehlakalo esizikhangeleyo ziyasivezela ukuthi umuntu uyamdinga uNkulunkulu lelizwi lakhe. Ngimuzwa kahle ukuthi, bathandekayo, nxa silalele isikhulume sandibana sikhulume, siveza ukuthi ukubuthwa kwesizwe, ukubuthwa kwethu sonke, sibuthwa lilizwi likaNkulunkulu. Ungasusa izwi likaNkulunkulu, umuntu uba yinyamazana. Ah, umuntu uba yinyamazana. Ngikuzwa kahle bona siyana ngenye indlela siligagadleleni izwi kabani? LikaNkulunkulu, siphile ngalo, bathandekayo. Singayanga khatshana, mfundisi, ngilokunye lapho engikutholayo la, ngitsho lasemthethwandaba iBhayibhili iyafundwa. Nginanzelela ngitsho even kungaba ngomunye wethu sesitshile, kuyafundwa iBhayibhili. So khona lokhu kuyasivezela ukuthi iBhayibhili nxa ilaphana iveza inguquko etshiyene lomcabango womuntu. So khona lokho singakubambisisa, asibambiseni iBhayibhili injengoba injalo iphelele, ithintile isigaba seTestamente elidala leTestamente elitsha. Singalihlanganisa linjengoba linjalo, silifunde ngoMoya oNgcwele esiphathisa, liyasincedisa. Sivumelene ukuthi impi le ilwelwa engqondweni zomuntu. Ingqondo zomuntu omunye utshothana a-a zimfitshane, azikwazi ubana zibambe amaqiniso eBhayibhili. Pho singenza njani ukuthi la maqiniso kathandekayo ahlale engqondweni zomuntu? Amaqiniso la singawabamba njani ubana aphile phakathi kwethu? Kambe kungenzeka sibisibili? Ungakwenza ngephi indlela? Singakwenza mfundisi, sikwenza ngokuthi nxa silifunda lona leli lizwi siyakhuleka ukuthi uNkulunkulu asiphathise ngomoya engcwele owayekhona lona leli lizwi libhalwa ukuthi asichasisele ngcono, singasuki lapho sesilikhipha okunye sangezelela okunye okungahlali khonapho. Nxa ethinta into indaba kamoya oyingcwele mfundisi, isivezela ukuthi ilizwi leli lalotshwa ngabantu, yebo, kodwa befunzelelwe ngumoya oyingcwele. Kusitsho ukuthi kakufanani lo Great Expectations, hayi, akulotshwanga, asongqondo yomuntu. So nxa ufuna ukubona mfundisi ukuthi iBhayibhili asongqondo yomuntu, ukuthi ngingayibala inovel, ngiqathanisa ingqondo kaNkulunkulu yomuntu, ukuthi inovel ingqondo yomuntu ngingayibala ngikholise kunjani kunjani, but kulesikhala mfundisi ngiyifundile inovel, ngayi-enjoya, ngazuza ivocabulary lakho konke, kodwa leli lizwi umahluko walo yikuthi lisethi lisuthisa umphefumulo okungeke kwenziwe yilokho okubhalwe ezingqondo zabantu. So yiwo umahluko, and siyakudinga. Singaze siwafunde amanoveli lemisebenzi yabantu lesayensi kutheni, kayifinyeleli ekusisuthiseni kokwakomoya. Siyalidinga ilizwi likaNkulunkulu. Ake sibone ubuqotho baleli lizwi likaNkulunkulu. Isiprofethi sikaDanyeli esihlanganisa umlando wezwe kusukela esikhathini seBhabhiloni kusiya esikhathini esizayo. Lesi siprofethi esinjengalesi siwuthinta njani umqondo womuntu na? UDaniel 2 mfundisi ukhuluma ngembali uNkulunkulu ayivezela inkosi uNebukadnezar. Uhlaqale ngembali ingakenzi. Ingakenzakali khonokho kuyazivela, and ungayifunda kuhle uyiqathanisa lezehlakalo ezalandelayo ukubusa kwamakhosi, uzabona ukuthi kuba yipuzzle engena kungasali isikhexe, ngoba ilizwi likaNkulunkulu kalichayi eceleni, kalibethe eceleni, kalikhuthi. Alikhuthi. So uDaniel 2 kasiqinise, uyasincedisa ukuthi silahle ingqondo yomuntu seyame engqondweni kaNkulunkulu. Sibona ukuthi umuntu ungakhuluma ngalento ingakenzeki, siyibone siphelela kunye ngakunye isici sangikhona. Hayi, songqondo yomuntu njalo ngempela. Ithuba elinganani mfundisi ungakhangela ukuqala kweBhabhiloni sizofika namuhla emazwaneni kule 10 nations ezibusayo, isikhathi eside kakhulu sona leso, kodwa uNkulunkulu wayiveza, and nxa siyilonda kuvezakala to the dot. To the dot. Asike siye phambili bathandekayo. AbaseKorinte besibili ngu4 verse ka3 usiya ku6. Akusibalele bona. 2 Corinthians 4 verse 3 kusiya ku6. Verse 3 kusiya ku6. Lanxa ivangeli lethu limboziwe, limbozwe kulabo ababhubhayo. Bamba khonapho. Limbozo kulabo banjani? Ababhubhayo. Ababhubhayo. Yana phambili. UNkulunkulu walesi sikhathi usenqunde izingqondo zabangakholwayo ukuze bangakuboni ukukhanya kwevangeli lenkazimulo kaKristu ongumfanekiso kaNkulunkulu. Utshoni ukuthi usenqunde ingqondo zalabo bangakholwayo uNkulunkulu walesi sikhathi? Amehlo abo anqundwe ngayiphi indlela? Baphuphuthekiswe ngayiphi indlela? Futhi engavuleka njani amehlo abo? Sithola ukuthi lapha indlela amehlo anqundwe ngayo yikubana leli Bhayibhili elilizwi likaNkulunkulu eliyikukhanya kasisalifundi, abantu kabasalifundi, Kabasalifundi, okuveza ukuthi sekuhanjwa emnyameni, ngoba yile likhanyisa indlela yethu ukuthi sibone ukuthi siqonda lapha, siqonda la. Izikhathi eziningi asisalitholi ithuba lokuthi sifunde ilizwi ngesizathu sokuthi siphatheka kwezinye izinto size silikhohle ilizwi eliqakathekileyo. Sikhona lapha ingqondo nxa kungikhaya vele sesilenhlelo ezikumabona kude. Yizo esezinqunde. Ingqondo yethu, ngoba sifika sizabukela lokhuyana, sibukele lokhuyana, sesibuye ethubeni lokuthi asibale nini iBhayibhili. Abantu bonke bayasebelele. So khona lokho ingqondo nxa singachitha amathuba siseBhayibhilini siyibala, kuzasenza ukuthi lanxa sokufika ithuba lokuthi silibale, kube soku ingqondo zethu sezifikelwa yibuthongo kulokubana sicele umoya asichasisele. Okay, siyabonga ngokuzwa kwamagama njalo. Now njengalokho leli kota sifunda ngempi enkulu phakathi kukaSathane, impi le ilwelwa ngaphi, njalo la mavesi asincedisa njani ukuzwisisa lindaba? Amavesi engiwatsho nguRoma ngu-7 ivesi ka-23 lo-25, uRoma ngu-7 verse 23 lo-25, lo chapter 12 okaRomans verse 2. Wala mavesi asincedisa njani ubana sizwisise ukuthi kanti yona limpi esike saxoxa ngawo, isigcawu sawo sibe sibili sivela ngaphi, balwela ilwelwa ngaphi? Akusibalele amavesi lawo. Roma ngu-7 ivesi linge lika-23. Yeah. Kodwa ngibona omunye umthetho usebenza ezithweni zami, usilwa lomthetho wengqondo yami, ungenza ngibe yisibotshwa somthetho wesono osebenza ezithweni zami. Sicine kuba. 25 somebody. Yeka isinothongwane engiyiso sona! Ngubani ozangihlenga kulo umzimba All right. wokufa? Kabongwe uNkulunkulu ngoJesu Kristu iNkosi yethu. Ngakho-ke mina engqondweni yami ngiyisigqili somthetho kaNkulunkulu. Engqondweni yami ngesigqili somthetho kabani? KaNkulunkulu. KaNkulunkulu, yes. Kodwa ngemvelo elesono ngiyisigqili somthetho wesono. Ngengqondo kulezinto ezimbili ezibaliswayo lapha, asilalele bathandekayo. Akusibalele lo 12 verse ka-2, sizwe ukuthi uthintane futhi ngendaba le yempi. Roma 12 verse 2. 2, yes. Lingavumi futhi ukulingisa umhlaba lo, kodwa liguqulwe ngokwenziwa kwengqondo yenu isibantsha. Lapho-ke lizakwenelisa ukuhlola lokwamukela lokho okuyintando kaNkulunkulu, intando yakhe elungileyo, ethokozisayo lepheleleyo. Amavesi la asincedisa njani ubana sizwisise lindaba na? Okukhona lapha kubabukeli labalaleli ukuthi sesithanda ukulingisa. Nxa silingisa umhlaba, ingqondo yethu isihle ifiphale. Ngananzelela lapha uRoma 12 verse 2 uyasivezela sobala ukuthi singafisa ukuphila ngokwentando yelizwe, ingqondo zethu ziyaguqulwa, siyenziwa sibe batsha, ngoba yona imibhalo iyisivikelo kuphela engasigcina ingqondo zethu zihlambulukile. Kanti vele uSathane uphatheke ngokwenzani engqondweni zethu? Laye uSathane usebenza engqondweni zethu ukuletha umnyama, mfundisi. And umnyama uwuletha ngokuthi singazuzi ukukhanya okuvela elizwini. Uke wathinta unozi ukuthi siphathekile ngemisebenzi yethu eminingi, asilathuba lokufunda ilizwi. So uSathane uyasembesa ngobumnyama nxa sinjalo. Le ngqondo zethu ziyaphatheka ngamabhizinesi, ziphatheke ngalokhu langenhlupho. USathane abesesincisha amathuba okufunda. UJesu abesesenzelani according to uJohane ngu-5 verse ka-39? Abesesiba yini empilweni yethu nxa uSathane ephathekile ngokuthi asiphambule, asilimaze, asibulale engqondweni zethu? UJesu kodwa uyini? Imbhalo ifakaza ngoJesu. Yiyo kuphela okumele ukuthi sichithe amathuba siyifunda. Useyibala lapha. Verse 39. Yes. Liphenyisisa imbhalo liyihlola ngokuba licabanga ukuthi ngayo lilakho ukuphila okungapheliyo. Yiyo le imbhalo efakaza ngami. Okay. Imbhalo ifakaza ngabani? NgoKristu. Yeah, iletha mcabango bani ngempilo kaKristu empilweni zethu na? Yeah, le verse Impilo ekhuluma. kaKristu, mfundisi, yiyo i-center. Yiyo inziki. Nziki, yes. Yempilo. UKristu nguyinziki yempilo yethu. Yikho ivesi liyana esiyifundileyo, uJohn 14 verse 6, ethe yimi indlela leqiniso lokuphila. So singela Jesu vele kasilakho ukuphila. Yikho kumele siye kuJesu. Uthe kakhoza kubaba ngaphandle kwami. Nxa sifuna ukuya empilweni, Kumele siye kuJesu. Ngiyithanda kakhulu kuJohn ngu-1 lapha, mfundisi, ngendlela uJesu avezwe ngayo. Besemfuka khonapho. Oh. Otiqedisa. Ithi uJesu nguyimpilo. Nguyimpilo. UJesu kalampilo. Ngiyayithanda nxa u-Ellen G White eyiveza uthi impilo yakhona kayibolekwanga, Kayibolekwanga. Kayizuzwanga kwenye indawo, kayiyamanga kwenye indawo. Yikho wenelisa ukuzoyibeka phansi impilo, aphinde ayithathe ukuze ahlenge umuntu. So nguye ukukhanya kweqiniso. Abe sesilethela uJohn 4 1 verse 14. UJesu wathe nguNkulunkulu wembatha ubuntu ukuzohlenga umuntu esonweni. So kuyilokhu uJesu asenzele khona, kuyikho ukunqotshwa kukaSathane empikazini le enkulu emangalisayo. So singabanqobi, balaleli. Mina ngifisa ukuthi ke siyeni kuJesu, lelizwini lakhe liqinisile, and impi esiphakathi kwayo inqotshiwe, lesikolayini siyayazi, umnqobi nguJesu ngempilo yakhe. Sisiyabonga, abathandekayo, ukuzwa amazwi anjengalawa. Kuqinisekile bona singahambi ebunyameni. Ilizwi lakhe liyekukhanya. UJesu ukukhanya ezimpilweni zethu. Angeke ngizwe ababili besitsho amagama bokucina kithi sonke, abesesikhulekela okaMaphosa. Siyabonga, babukeli labalaleli. Sinanzelela ukuthi ngaphandle kukaJesu asisilutho. Sinanzelela ukuthi emhlabeni onzima kangaka, iBhayibhili kuphela yilo lizakuba isivikelo sethu. Ya, singaphakamisa uKristu kukho konke sikwenzayo. UKristu kube nguye simphakamisayo, sizaphathiseka, babukeli labalaleli. Njalo okuqakathekileyo ukubana silinde sifunda ilizwi. Kube yilo esidingisisayo vesi ngevesi ukubana kusincedisa njani nxa siphila ngokwentando yeBhayibhili. Alizanga ngentando yomuntu kodwa laphefumulelwa. So khona lokho singakubambisisa, babukeli labalaleli, kuzasinika ithemba legunya ukuthi konke esikwenzayo sifunde ukubana kulotshiwe ukuthi, ngoba impendulo iseBhayibhilini. Sizathatha leli thuba sikhuleke. Baba wethu osezulwini, siyabonga ukusinika ithuba elokufunda lona leli lizwi. Sesilifundile, esikucelayo yikuyala silokhu siphikelela sifunda lona. Busisa ababukeli labalaleli, ubusuthinta lathi impilo zethu zingafani ngenxa yasona lesi sifundo. Ekupheleni kwento zonke yikubana iqiniso liyala lokhu liliqiniso. Siyakhuleka sikholwa ukuthi Mlimu konke lokhu zasenzela ukuthi ekufundeni kwethu sifinyelele embusweni wakho, ngegama likaJesu, amen. Amen. Hayi, asihlanganeni, bathandekayo, uviki elizayo sikhangela ukuma ekuqinisweni. Nkosi sibusise sonke.